¿Cómo te llamas? Elena. ¿Y de qué curso eres? 5B. ¿Y qué libro te han contado? ¿Cómo se Juguete llama? cachorro. ¿Y quién te lo ha contado? Mamá. ¿Y te ha gustado? Sí. Cuéntanos qué te ha gustado más. Las ventanitas. ¿Y nos cuentas un poco de qué va el cuento? De una vaca que va con un topo. Ay, qué bonito.